Сегодня завершилась вражда между тейпами Балаевых и Цицкиевых. Благодаря усилиям примирительной комиссии, созданной при главе Республики Ингушетия, кровной мести, которая продолжалась 38 лет, положен конец. В мечеть селения Кажва приехали старейшины фамилий, представители примирительной комиссии и алимы республики. Балаева Фатима Къурейшевна яхаш яр, Къурейш йоӀ яр ер. Дукха я из, цхьа 40 шу ма хургда, иштта маьра карагӀ яьнна яр ер. ТӀаккха цар Даьла ший духьа аьнна, укх Балаенаькъан, ер Цискнаькъан Мухьаммад яхаш вар из, Сайпудин воӀ вар, Сулейман воӀ вар из. Цун карагӀ хинна хӀама дар из, цун сесаг яр из. Тахан укх Балаенаькъан Даьла къахетам совбаьнна, иштта Даьла ший духьа цу хӀаман машар бергба вай из, Даьла духьа из хӀама дутаргда вай аьнна. Иштта укх юкъе дукха къахьегаш примирительни комисси яр, при главе вай чӀоагӀа къахьийгад укх наха. ТӀаккха цу юртара Мухьаммад Албошнаькъан, Дала сагӀа долда цунна, дика саг ва из. Цо имам. ТӀаккха тхьамада Хамхой Махьмад яхаш вар тхьамада. Цо, цар чӀоагӀа къахьийга из, тахан из пхьа дӀабаьб.